Lidahnya maju. Oke. Ini gampang. Indra pertama. Dia yang minta sendiri, dia yang emosi. Pelan-pelan, gak usah muter-muter, kamu nunduk. Nah, cari yang ujungnya sini, jadi kamu Contohin, Ma. Contohin. Ini ke sini. Nah, nggak usah kayak gitu. Jangan, jangan. Iya, Ya udah, contohin. udah. Nih, nih. Nah, kok anak rambut. Ya udah cepat. Ini loh ujungnya yang gampang, jangan nyari yang lebar. Kalau yang kayak gini digigit, ujung-ujungnya gigit. Pelan-pelan nah. Kamu nggak usah ini. Dah. Bingung apa. Nah, terus, terus masukin ke mulut. Oke. Masa nggak pinter sih, kayak? Nih. Oh. Kalau yang dilombain bisa. Makanya itu, nih, ngono. Ah. Kebelet. Dia aja emang. Emosi. Kamu yang mau loh, Nak. Mama nggak nyuruh. Yang nyuruh gantung itu siapa? Oke. Nih, contohin tuh. Iya nih, mama mau nyontohin. Diem, diem. Mama contohin kamu. Udah. Coba, coba sekali, Coba, biar coba. dikit, biar nggak usah pakai. Nah, Nah. Ya gigit, gigit terus. Nah, kayak Nah, gitu. gitu. Cari Pakai yang nasi ya. ujungnya yang gampang nih, ujungnya lagi. Pakai nasi ya. Nah. Lidahnya nah. ada. Nah, ini jadi biar masuk. Nggak. Turunin. Liatin mama, liatin. Nah, kayak gitu. Jadi gampang banget ya sih. Apa nasi air sih, Mas? Contohin. Oke, awas, awas. Contohin aspek. Awas. Nah. Nah. Oke, nah. Di gampang nemen, Li. Nggak usah. Ya, awas, awas. Lid, nggak ada angin, nggak ada hujan, Dia ngapain? nyuruh gantung ya. Gila, udah Masang digantung. kerupuk. Oke. Yo, berdua, yo. Ya. Nah, no. Ajarin mah. Pakai nasi apa, Fred? Tuh, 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 ya, nah. Wong panak iki kok ngono langsung mangat kok. Ribut mangan. Kayak Mirza. Kayak siapa? Pelan-pelan. Iya mau mana langsung kena ya Allah.